Bag nga malam tayo aming nakapsat ken papagayam ket kastuyan iti sitwasyon ditoy Commonwealth. Ket medyo haanen nga traffic kakapsat ken papagayam ket awanen dagiti Agra Rally. Alagat kas makita yo met nay nadalusen. Ayan tatay ditoy ket nagadunga tao ken syempre siksikan tilugan. Ngem itang oras alas 4. Bueno mapanan iti alas 5 kakabsat ken papagayam ket kadagiti amin nga travel nga aggapu iti south ket no magnakad iti Commonwealth ket medyo maluwag. Ayan. Ket syempre update kadagiti nagrally tay ket itay napiksa ti todo ket awanen ti nagrally naggaawid dan lagata dito nga parte sa take upsat ken papagayam ket napunpuno tatay ti tao dito ket pagyamanan tayo mat haanda nga nakaapan ijay batasan. Ayan dito tatay tayo anda Tandang Sora Congressional C5 Katipunan. Ayan kat makita yung at kakabsat ken papagayam ket iti daloy iti trapiko dito ket light to moderate. Ayan. Ayan kakabsat ken papagayam ket natalnan iti aglawlaw dito'y partes ti Commonwealth. Ayan dagiti kapulisan tayo at dito'y dalan et pagyamanan ta awan iti nangyari nga mati. Ayan pero kadagiti populis tayo da ket talagang nakabantay dalat tao. Bueno nakasagana dalat ta no anyaman iti mangyari. Ayan, naluwag na talaga.